Rhys Downs, y bel allan, dyma Aaron Pincers. Pincers, yn torri drwy'r dacl, Pincers yn ôl at Rhys Downs sy'n gymorth. A dyma Pincers yn eto, mae'n ddigon cry groesi, a mae'r tîm oddi cartre ar y blaen. Rhys Williams allan at dyn gynta, newid cyfeiriad y chwarae, ac mae'n ras rhwng Richard Carter, Cafon Bagso, a Carter di ennill y ras. A bel gan Carter, a Tom Daly yno i blymio dros y linell gais. Bagso yn creu, y bel yn bwnso'n garedig i'w lwybr o, a Tom Daly wrth law i fynd â Merthyr ymhellach ar y blaen. Craig Locke yn codi ac yn casglu'n daclus. Cyflem sgarmes symudol fan hyn, maen nhw'n mynd am y gornel, y cryfder gan Merthyr. A dyna hi'r drydedd, gais, i'r tîm oddi cartre. Mae'n mynd braidd yn fler fan hyn. Mae pethau'n poethi. Mae angen iddyn nhw gallio. Henry Williams yn ennill y bel a cyfle i RGC ddangos i pŵer y tro yma. Rhys Williams sydd ar bel yng nghefn y sgarmes symudol yna. Maen nhw'n mynd am y linell a'r dyfarnwr yn y lle delfrydol i ddynodi fod honna'n gais. Williams at Alex Schwartz, mae'n ei gollwng ni. Ond mae gan Schwartz rwan. Rhys Williams yr asgellwr. Dod o hyd i'r bwlch. Mae Williams yn gyflym, mae'n mynd am y linell. Ac yn cael bwlch na. Di'r gêm yma ddim drosodd eto. Gwych gan Rhys Williams. Ac mae RGC yn ôl yn y gêm. Schwartz at Botica. Bagso a Rhys Williams. Williams. Yn curo dau yr amddiffynwyr. Williams y bel yn ôl tu fewn. Mae Schwartz yno. Modfeddi'n fyr. Tian Lutz. Lutz yn mynd amdani, mae Rhys Williams yna hefyd! Ydy di croesi, ydy mae Williams yn dathlu, mae'n gais i RGC! Eiliadau sy'n weddill yma, dyma Botica, os na un cyfle hwyr i'r tîm cartre. Wel, hwnna'n dacl uchel dos bosib, mae'r Llimanwr di gweld ti, ac mae'n gigos bag am gyfle. Hon fydd cic-ol ar gêm. Botica. Mae di talo'r postyn a mae di croesi. Mae RGC di ennill y gêm yn yr eiliadau olaf am ddramau'r Barceirias. Ni'n gêm hynod galad, so oedd hi'n gorfforol iawn. Oedden ni'n gwybod bod Merthyr am ddod â gêm corfforol fewn fi a hefyd ar ôl ni giro lawr yn Merthyr cyn dolyg. Mae gennyn nhw bwynt i brofi a am yr 40-50 munud cynta nath nhw ddangos hynna, ond mae'r garfan yn ofnadwy o agos at ei gilydd a welwch hynna'n diwadd ffordd nath ni ddathlu fo Jacob ar ôl o gael y cic na. Oedd o'n ffantastig. I just don't know where this game's going. You know, I was brought up as a young kid to play rugby in a physical manner. And some of those tackles today I coach. They were hit them chest high and we're getting penalised and yellow carded. And, you know, you've got to ask the question, we're in competition with football, we're in competition with rugby league. If our game goes soft on us, then, as far as I'm concerned, my young fellow going to play rugby league because you're just not getting your fix, you're not getting your physical fix. And I think a couple of decisions today were really poor and it was sad to see rugby going that way,